Dydy mam ddim yn gwybod am hyn. Ti'n poeni yn y bod yn mynd. Gath y fraig, plentyn. Odio? Ie. Ie. Gan i sefyd ymlaen? Ti'n dod am caniaeth di. Dwi'n licio fo. Nes i'n dweud hynna, fel o? Beth yno, byd oedd yn digwydd yna. Helo! Wedi si! Jyst gofyn rhywbeth di bwynt, Gath. Okay.